Kalau mancaliak dari permainan tadi, ya memang pantas kalah sih. Sabananyo Bali ndak ado spesial-spesial bana mainnyo. Malah pakak Bali ko. Semen Padang labiah pakak. Nah, itu. Sia namo wasit tadi? Tangguhan baja lah. Kurang tahu lah, Wak. Kalau kini harusnyo Eduardo kan out juo. Nah, gitu. Ganti manajemen. Kan musim lalu, ado yang ngecek kan, kalau lolos tim ko dari jurang degradasi, ambo mundur, tapi kini ndak mundur-mundur ambo ko doh. Main ko kurang semangat karena bulan ko gajinyo alun turun. Ah, itu rahasia umum. Emang iyo? Bulan ko iyo alun turun ni doh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Waalaikumsalam. Posop, podcast obrolan ota-ota sepak bola Sumatera Barat nomor satu dunia dan akhirat. Akhirat. Tapi Semen Padangnya nggak nomor satu. Jadi, Bang, gini ko, Bang. Kalah lo liak. Kalah adalah hobi, ya. Kalah adalah hobi, tiga kali pertandingan berturut-turut kalah. Kalah terus. Kalah adalah hobi. Sebenarnya secara pertandingan tadi Semen Padang babak pertama ada dua peluang bagus tuh. Apa peluang, ya? Stewart. Stewart, jo ya, yang si one by one jo sama kiper. Kiper, ya, ya. Tapi, ya sudahlah, tapi finishingnya ampun. Padahal asisten pelatih lah striker kan? Kusdianto loh. Iya. Jadi baa pelatih, pas latihan ko baa gitu. Mungkin lebih banyak ngedrill cara bertahan kali ya. Masa cetak gol ndak lo banyak doh. Bilo cetak gol Semen Padang lawan Bali? Lawan Bali, ciek. Wow. Lawan Biak. Biak 0. Oh, 0. Bali, ciek. 1-2, 1-2. 1-2, yo, Biak ciek. Lawan Makassar. Makassar ciek. Dewa. Lawan Dewa duo, limo. Ya. Berarti total limo kini gol. Limo gol. Kalau mancaliak dari permainan tadi, ya memang pantas kalah sih. Sabananyo Bali ndak ado spesial-spesial bana mainnyo. Malah pakak Bali ko. Semen Padang labiah pakak. Nah, itu. Itu kan lah rahasia umum kan ya. Samo jo musim patang mah, biko lamo-lamo lah ilang, sapo lah panek, sapo bahas kalah-kalah kan. Menurut Pak Eko, baa tadi tu? Yo, sabananyo awak caliak dah, babak kaduo lah mulai iduik. Cuma faktor sejak masuak si apo tadi tu, si ganti Firman, ganti si Irsyad, agak apo main nampaknyo, batuka arah bola nampak. Terlalu main di tangah gitu. Long-long ballnyo kurang. Akibatnyo duo gol tadi tu sebenarnya kesalahan dari pemain belakang. Gol Bali, gol si Matusu jo gol si, ya, yang Rahmat, terakhir, Rahmat, Rahmat, mantan pemain PSM Makassar. Duo kali Rahmat berarti cetak gol. Ah, duo kali. Di waktu musim lalu kalah 5-1. Di musim kini kalah 3-1. Alah, bobol, bobol habis. Kalau awak mancaliak sih, eksperimen bodohnyo Almeida ko lah jaleh gagal, bapasuan jo tu. Mamainan Rampa ka bek kanan itu dengan sistem permainan yang di itu samo Edu ndak cocok doh gitu. Rampa lambek. Awak banyak diserang dari sayap. Dan mamasuan Leo pindah ka tangah pun ndak worth it doh gitu. Itu menunjukkan pelatih samo manajemen ndak siap dari awal musim kan. Iya. Lah tahu bek kanan ndak ado dari awal, bapaso Zidan main di bek kanan, Zong ndak ado penggantinyo gitu. Ndak berani pasang Hamdi Sula yang dari Liga 2, padahal awak main di Liga 1. Dan opsi dari Almeida pun ndak ado doh. Apakah pakai tigo bek pun ndak ado doh gitu. Jadi kalau awak mancaliak di sapanjang musim iko, yo wajar ajo. Manajemen gagal, pelatih minus opsi, itu dipangan lai. Jadi, baa kini caro supayo mambuek Semen Padang ko super baliak kan? Kalau kito mancaliak dari sampai pertandingan yang ka-6, yang lalu masuak yang ka-7 berarti kan, kan itu tunda ciek Persita Tangerang. Yo, itu tanggal 4 bisuak. Tanggal 4 bisuak. Jadi, pado dasarnyo Semen Padang butuh semacam apo lah, pelapis si Bruno lah, atau si Edward. Cuma persoalannyo, Ridwan tadi terlambat panas. Nah, itu. Betul. Yo, betul. Nah, makonyo agak lamo beradaptasi tadi kan. Hanyo main 10 menit terakhir. Nah, jadi itulah faktor yang kaduonyo, faktor wasit pun ado pengaruh sih. Wasit terlalu. Yo, wasit tadi. Ah, VAR tadi tu. Bisa awak caliak, ado duo yang harusnyo koreksi VAR. Ya, VAR. Harusnyo koreksi VAR. Yang labiah jaleh itu yang pas corner, itu yang Handsball. Si Kadek Ariel. Ya, si Kadek Ariel. Ndak tahu sia namonyo tu. Kadek Ariel. Tu jaleh tu. Kanai handsball pas lah cuplikan, tapi ndak ado intervensi VAR tu. Itu yang awak kecewakan sih. Kalau VAR-nyo si Leo pun sabananyo ndak kanai. Kalau Leo sabananyo kan ikut. Iya, iya. Bau, bau. Iya, bau. Ndak sah raso kalau untuk penalti untuk Bali berarti. Wasit pun pas lagi cek VAR pun ragu-ragu. Ah, ragu-ragu, pas betul. Baca lihat, iya, apo, nyo lah manunjuak iko. Iya. Tapi caliak VAR-nyo mangko makin jadi barubah kan, itu mangko penonton tadi agak apo, kecewa lah dengan wasit kan. Sia namo wasit tadi? Tanduan baja tu lah. Kurang tahu lah, Wak. Cari beko di hotel beko. Wasit kalera macam. Tapi lah persita bisuak raso agak barek lo lah. Lebih barek lah. Ah, lebih barek. Patang manang lo lawan Persija, enak. Persita Tangerang luar biasa ya. Tapi yang bisa diambil keuntungan, Persita tanpa penonton kayaknya. Oh iya, bisa. Masih tanpa penonton. Oh iya, karena partai tunda. Kan kini sih nyo masih partai usiran ka Bali. Ah iya, lawan Persib ya. Heeh. Jadi apo kiat-kiat yang baa supayo Semen Padang ko lebih super gitu permainannyo gitu? Ya, kalau super gitu kan, berbicara soal realitas, realitasnyo Semen Padang masih peringkat 17. Ah, berarti poinnya ampek, masih ampek. Masih ampek. Ah, manang sekali, imbang sekali, kalah ampek kali. Ah, jadi agak menjadi hampir samo lah musim lalu. Ketiko Coach Henry Susilo dicampakan, limo pertandingan langsung game limo langsung out. Kalau kini raso Eduardo kan out juo. Nah, gitu. Menurut abang-abang, apakah tuntutan, kan banyak lagi rame tuntutan supporter, netizen, ya, bah. Eduardo out, Eduardo out. Apakah itu cukup atau baa? Kalau raso desakan lah cukup. Tinggal manajemen. Manajemen mau pilih apo, apakah mau mendengar publik Sumatera Barat atau hanya sekedar angin lalu. Ah, kan ndak gitu kan mancaliak sepak terjang manajemen. Oh, Bang Adit lah, Bang. Ganti manajemen. Ya, manajemen musim kini patang samo musim kini hampir samo. Dan hasilnya hampir samo. Masih ya. Lip service lah menurut awak, caliak. Makonyo lebih baik yo, dan manajemen aja diganti dulu sadalahnyo gitu. Pelatih-pelatih tu, ah, yo. Habis kato-kato, ah. Kalau urang Minang ngecek kan bodoh baulang. Lah, ndak baraja dari musim lalu. Kan musim lalu ado yang ngecek kan, kalau lolos tim ko dari jurang degradasi, ambo mundur, tapi kini ndak mundur-mundur ambo ko doh. Masih bajalan tadi. Iyo, masih ambo ko je yang membentuk tim di awal gitu. Awak sih ganti ambo ko. Manajemen sadolah yo. Pemilihan, caro pemilihan pemain dari Semen Padang ko baa gitu. Apokah manajemen manyiapkan pemain, pelatih cuman manggodok se, atau pelatih yang memilih? Kan selamo ko tidak pernah terbuka. Jadi awak masih marabah-rabah siapo yang harus awak salahkan. Ya kalau bando itu kan lebih baik salah duo-duonyo. Ndak bisa bekerja sama intinya kan. Manajemen ndak bisa, anggaplah pelatih yang minta pemain, manajemen ndak bisa memenuhi, atau manajemen yang pilih pemain terbaik, pelatih yang ndak bisa maduak kan. Ya kalau dak awak, ganti duo-duonyo. Jangan kami kita bukan penonton sepi ya. Sekarang kan manajemen kan menganggap penonton sepi, dukungan kurang. Baa ka rami. Ah, ya. Satu sisi main dak weekend. Ah, ya. Satu sisi main buruak. Main buruak. Apo yang jadi daya tariknyo ko leh? Apolah yang mengajak urang supayo semangat nonton kan? Yo, urang dak ado nilai tarik itu. Nilai jual ndak ado lah. Anu ado gitu. Jadi kalau manajemen mengeluh statement itu, ah, kurang penonton dari, kurang support dari penonton, berarti kan manajemen ndak tahu, ndak tahu nyo dima barado, ndak doh. Kan dari zaman bilo lah memang itu je ya kan. Semen Padang buruak main langang gitu. Tapi di kayak musim-musim terbaik Semen Padang dari 2010 sampai 2013 tu. Caliak lah. Ma pernah rami taruih. Ma pernah langang tu. Iya. Rami taruih lah. Itu sadolah kan kembali ke manajemen. Baa manajemen bentuk tim kan, kuek apo indak timnyo. Ini tambah juo kan, faktor yang buek penonton apo tu, karena ado apo lah kan, kepentingan manajemen yang kurang apo kan ka penonton. Pesannyo ndak sampai gitu. Itulah. Tim ko bukan odong-odong. Evaluasi sih, evaluasinyo sih semua lini lah, so. Pelatih, manajemen, pemain pun dievaluasi. Jadi gini, awak ko dek take videonyo di on time ya, langsung. Standnyo Djarum Super Soccer. Jadi, ya, namonyo masih di stadion, kayak gitu. Suasananya lah. Jadi, Bang, gini kali ko, Bang. Awak, yo, dah dapek. Beko, Bang, beko. Dah dapek kata-kata. Itu salah kalau mundur ya, Pak. Kalau rasonyo bisuak Edu nak manang lah persatuan garang, sebaiknyo mundur ajo, mundur teratur. Kalau pemainnyo ndak mundur, pelatih harus mundur. Nah, tapi pemain ndak mungkin mundur. Pemain ndak mungkin mundur, kan? Masih naik kontrak ya. Tengah musim. Pelatih lah yang bertanggung jawab. Ya, secara teknis memang pelatih bertanggung jawab. Pemain ko kurang semangat karena bulan ko gajinyo alun turun. Ah, itu rahasia umum. Emang iyo? Bulan ko iyo alun turun ni doh. Ya, mungkin gajian tanggal 30 lah kan. Kan bisa sajo. Bara hari lah. Ndak, dari tanggal 1 alun turun ni. Jadi gajiannya setiap tanggal bara sebenarnya? Tanggal 1. Wah, caliak bisuak rekening lu. Bonus mungkin ndak ado lai. Tu mungkin ndak mau urang ko manang tu. Bonus ya? Jangankan bonus, gaji se alun ni doh. Baa ka super mainnyo ko kan? Nah, iyo, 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 batua ajo. Bonus ko iyo ndak ado lai gaji se. Bisa lo bonus kalua cair, gaji ndak cair, ya. Kan gilo. Pemikiran super dari ma lo tu? Ah, tapi manajemen elok lo. Tiket lah mulai turun. Alah super tu, Pak. Cuma penonton kan lah rami dah. Tiket lah mulai turun. Sebenarnya kalau masalah tiket, harga tiket sih nggak terlalu Sebenarnya ndak terlalu berpengaruh. Ndak pengaruh ya. Yang berpengaruh tu jadwal sama performa tim. Itu sih yang menurut awak. Yo, jadwal pun yo batua yo. Tahun 2010 ado 13 kan lumayan tinggi untuk tahun itu, zaman itu kan lumayan tinggi harga tiket di Padang. Cuman kan selalu full. Full, betul. Karena yo sesuai performa. Jadi kalau Semen Padang berharap pemasukan dari supporter, dari penonton, yo berbanding lurus samo performa tim lah gitu. Lah kini awak berharap se lah Semen Padang ko muhasabah diri lah. Sadonyo elemen, baik itu pelatih, pemain, manajemen, dan supporter pun kok paralu diajak, diajak ge. Ah, jadi. Diajak supporter beko yang tibo, pas tibo tu manangih-nangih lo manajemen ko baliak. Percuma ya. Kini itu sajo bukti nyata sajo lah. Kalau memang merasa gagal, mundur. Ndak barubah doh dari musim patang ah. Barubah cigak jo baru, macam ni. Atau memang itu yang manajemen ko, nilai itu yang manajemen ko mungkin meloloskan tim ko dari jurang degradasi, kan bisa jadi. Beko paniknyo akhir-akhir musim liak. Bisa sih, kan ndak jaleh tu. Kini santai sajo dulu. Iya. Musim masih panjang, Bang. Masih enam pertandingan baru aja ya. Samo kayak FIFA kan, baa caronyo Indonesia ko sampai putaran kalimo gitu. Supaya penonton rami taruih. Bisa lalu bisa ke Piala Dunia kan? Iya. Itu lah ditingkat lo kaba 64 tim bisuak 2030. 2030. Makin banyak lah peluang negara yang ikut kan. Oh iyo, dak do dapek kecek do dak. Ayo kecek ya. Apa cari lah ya? Jangan. Berang udah Rio, oh, beko. Ya, udah Rio ya. Ya, berharap Semen Padang pas lawan Persita bisa lah. Setidaknya memaksimalkan, maksimalkan tim poin. Bawa poin, bawa pulang ciek kan lah tu. Kalaupun ndak bisa manang kan. Jadi Bang Adit, bah? Pacapek lah RUPS KSSP ko ah. Serius ko mah. Gantilah manajemen tu lah. Sia kandidatnyo, Bang Adit? Ado lah. Ado. Masalah pangganti masih urang lamo jo. Ah, onde, batuka cigak jo baru berarti tu mah. Ganti baju sajo. Ah, iya, ganti namo di ateh akte sajo tu nyo. Iya, iya, iya. Lah batua dulu 2000 bara, 2018, 2017. Yang nyo investor, oh, yang investor lua profesional ko nyo masuak. Iya, iya, iya. Di apa kan, di-cut kan? Di sliding tangah jalan kan. Kalau dari awak sih, yang harus dievaluasi kini tu ya manajemen. Karena tahun patang, tahun kini samo carito dengan manajemen pun yang samo gitu. Pemain lah barubah, pelatih barubah. Harusnyo kalau manajemen berubah pun hasil pasti lebih baik dari ko gitu. Walaupun ndak sampai enam besar, dengan kualitas pemain mode iko, dana mode iko, ndak lo ka sampai doh. Cuman mancaliak kini, ndak lo patuik di posisi kini gitu. Yang patang janji nio out, pacapek lah. Hai, out jan juo tunggul. Iko kami ko, iko kami tibo ka Indaruang iko. Sampai lo satangah musim ndak out-out dah. Hai. Janji-janji se lu, banyak PHP iko kan. Itu, iko, baa iko? Awak itu cieknyo kalau sebagai pengamat Semen Padang dari tahun 2010, ha. Ah, 2010 ah. Tentu perbandingannyo mungkin ndak kito samoan jo perbandingan sabalumnyo doh. Kareno kito mancaliak Liga Super League tu kan beda lah dari liga sabalumnyo. Faktor yang sangat menentukan kini tu tentu pihak manajemen. Manajemen lah harus menerima kritikan, menerima saran dan usulan. Kalau disuruh mundur, mundur. Jan tunggu-tunggu. Iya. Pelatih kalau ndak sanggup, ya mundur. Ndak lo suruah mundur doh. Iya. Beliau menyatakan ingin mundur. Ingin mundur, tapi kini ndak mundur-mundur. Ndak mundur-mundur beliau ko doh. Ah, jadi tanda tanya, apa ada apa gitu. Musim ini bukan musim coba-coba. Sekarang kalau kita nggak bisa berprestasi, ya jangan harap. Usia tim ini udah mendekati setengah abad kan, 45 tahun. Nggak ada prestasi lagi, apa gunanya? Terakhir kita juara ESL 2012. Itu terakhir prestasi. AFC Cup 2013. Sekarang apa kita banggakan? Nggak ada lagi. Ya, urang berkembang gitu kan. Ya. Kayak Bali se mendatangkan pelatih langsung, ya, PSC Zuel dari Belanda. Kipernya Zole jo. Iya. Ini pemain Persib se dari Como. Urang lah mulai berkembang. Jauah tu ah. Iya. Awak berkembang, wak. Indaruang ka Sitinjau Lauik se nyo. Ai. Ayo. Kagor lah ijo jauah, mako Sitinjau Lauik. Sitinjau Lauik mandaki jalan. Ha. Ndak lo lewat-lewat bis tu kan. Yo, itu yo. Nah. Paniang, Pak. Itu ya, Pak. Itu ya, Pak. Sama-sama bermuhasabah lah, Pak. Netizen pun harus bermuhasabah lah, mah. Ah, iya. Jan didoaan bana taruih tim ko kalah, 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 gitu. Itu tak mungkin. Obrolan, omongan tu doa tu. Iya, iya. Kalau nio kritik, jan tim. Manajemen, bedakan tim sama manajemen. Apo slogan yang lamo, Mbah? Slogan Gladia yang lamo, Mbah? Tahu lupa. Love team, hate management. Hate management. Mungkin itu baliak. Ya, pokoknya, ko pemain alun ka main, ko tim ko kalah, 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 kalah bara kosong ko je. Jangan model itu. Jangan didoaan. Ya, ka pemain tu diagiah supportnyo, agiah se support taruih, baa nyo bisa tampil baik. Yang harus dikritisi tu ya manajemen. Toh pemain pun menjalankan, apo, skema dari pelatih gitu kan. Kecuali kalau pemain yang memang pas diagiah penampilan menye-menye, ndak ado spirit, fighting spiritnyo, oke lah gitu. Kok pemain tadi masih taraso lah untuk fighting spiritnyo di dalam. Cuman memang skema ndak jalan, ndak ado opsi. Dicubo opsi pakai duo striker, talambek, angek mungkin gitu. Ya, untuk Coach Edu, mungkin digali baliak lah ilmunyo untuk opsi selanjutnyo, plan A, plan B-nyo gitu. Ndak di itu se lah, ndak bisa Rampa di bek kanan, ndak usah dipaso bek kanan. Nah, dah dulu dah. Terima kasih kawan-kawan lah mangikuti. Wak Yuda. Wak Adit. Eko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.